Dalam dunia yang kita pijak ini, ada ruang-ruang yang tidak terlihat oleh mata, antara nyata dan gaib. Inilah kisah alam maya. Selepas ketawa yang menyeleweng itu hilang, seperti ditarik semula ke dalam liang gelapnya, Man langsung tak tidur. Tok Aki pun tidak. Mereka duduk sampai hampir azan subuh, namun mata masing-masing tak berani pejam. Bukan sebab takut pada apa yang mereka sudah nampak, tapi sebab mereka tahu apa yang terjadi malam tadi, baru saja mula membuka sesuatu. Dan sesuatu itu masih ada di sekitar surau. Waktu senja keesokan harinya, mereka kembali ke surau lama. Tok Aki mahu memeriksa pintu lorong di belakang. Takut-takut ia terbuka semula tanpa mereka sadar. Tok Aki bersuara perlahan, "Kalau kau rasa tak kuat, Man, kau tunggu di luar." Man menggeleng. "Tak, kalau betul Amran atau apa saja yang menyamar jadi dia masih ada dekat sini, saya nak tahu." Tok Aki tengok mata Man yang sembab tapi tekad. Dia hanya mengangguk perlahan. Mereka melangkah masuk ke dalam surau tua itu. Lantai kayunya berkeriut lembut, tapi bunyi itu hilang dalam eko pelik yang sejak episode lalu semakin kuat, semakin tak normal. Surau itu terasa terlalu dalam, seolah-olah ruangnya lebih besar daripada apa yang mata nampak. Dari dalam ruang sembahyang, tiba-tiba terdengar bunyi perlahan, bunyi seperti sesuatu menggesel pada lantai, seperti kain panjang diseret. Tok Aki terus angkat tangan memberi isyarat diam. Bunyi itu berhenti sekejap. Kemudian kedengaran lagi, kali ini lebih dekat. Man menelan liur. "Tok, bunyi ini dari mana?" Tok Aki tak jawab. Dia tunduk sedikit, coba mendengar arah bunyi. Dan seakan menjawab soalan itu, satu suara perlahan muncul dari hujung ruang dalam surau. "Man, baliklah." Terus badan Man keras. Itu suara yang dia kenal. Suara Amran. Suara yang sama seperti malam lorong itu terbuka. Tapi kali ini, suara itu tak ada angin, tak ada gema luar. Ia datang dari dalam bangunan itu sendiri. Tok Aki perlahan-lahan melangkah ke depan. Itu bukan dia. Apapun jadi, jangan sahut. Tapi suara itu seakan tahu arahan itu. "Tok Aki, jangan halang aku. Aku nak balik." Tok Aki berhenti. Mata tuanya mengecil. "Kalau kau betul Amran, kau sebut nama Tok Guru yang ajar kau huruf-huruf awal dulu." Sunyi. Sepi. Kemudian satu bunyi ketawa kecil. Tidak kuat, tidak memecahkan suasana, tapi cukup untuk membuat seluruh ruang surau itu seperti bertukar bentuk. Hehehe. Ketawa itu tak berbunyi seperti dari satu arah. Ia seolah-olah berbunyi dari setiap penjuru, seolah-olah ruang itu sendiri yang ketawa. Lalu sesuatu mula berlaku. Dinding surau lama itu yang sudah rapuh dimakan usia perlahan-lahan meregang. Kayu-kayu itu seperti melentur, memanjang, menarik dirinya menjadi lebih besar. Man memerhatikan dengan mata terbeliak. "Tok, dinding nih. Jangan tengok lama." Tok Aki menegah dengan suara keras. Tapi Man sudah terlambat. Seketika, lantai di bawah kaki Man terasa seperti lembut. Bukan tanah, bukan kayu, tapi seperti hamparan kulit yang sedang bernafas. Ruang surau itu berubah menjadi sesuatu yang hidup. Tiba-tiba dari arah mihrab muncul satu bayang, tinggi, melengkung, tetapi tak berbadan. Bayang itu menampakkan bentuk manusia, tapi langsung tak bersambung dengan apa-apa sumber cahaya. Bayang itu berdiri menghadap mereka, tanpa wajah, tanpa mata. Hanya siluet gelap pekat yang lebih hitam daripada gelap malam. "Tok," suara Man bergetar. "Tu bayang siapa?" Tok Aki tidak menjawab. Dia tidak berani menjawab. Dia hanya melangkah selangkah ke depan dan bersedia untuk apa saja. Bayang itu bergerak. Tapi ia tak bergerak ke arah mereka. Ia mengembang menjadi lebih besar, lebih panjang, seolah-olah mencari tempat memijak untuk menjadi sesuatu yang sebenar. Dan dari dalam bayang itu, muncul bunyi seretan yang tadi. Seperti makhluk itu coba keluar dari kulit hitamnya sendiri. Ruang surau itu semakin memanjang, semakin menelan cahaya,
semakin membuatkan mereka sendiri seolah-olah berdiri dalam lorong yang memutar kembali ke satu titik yang tak wujud. Tok, ruang ni bergerak. Tok Aki mengangkat tangan Man, menggenggam kuat. Jangan lepaskan, apapun jadi, jangan lepaskan. Tiba-tiba bayang itu berhenti bergerak. Dan dari dalam gelap bayang tersebut, muncul suara Amran lagi, kali ini sangat dekat. Man, aku jumpa jalan balik. Tapi aku tak boleh keluar. Kalau engkau tak masuk, serentak itu, seluruh ruang surau memuncup seperti mulut besar menutup diri. Pintu tempat mereka masuk tadi kini jauh, terlalu jauh, seolah-olah berada di hujung terowong yang tak masuk akal. Setiap langkah yang menambil, ruang itu makan balik jaraknya. Seakan-akan mereka dikurung dalam perut sesuatu. Tok Aki mengatap gigi, bersuara dalam nada keras yang Man tak pernah dengar sebelum ini. Ini bukan ruang manusia, ini bukan tempat kita. Dan tiba-tiba, bayang hitam itu meregangkan tangan-tangan yang tidak wujud, lalu menarik sesuatu dari dalam dirinya. Man terasa bulu tengkuknya meremang sekuat-kuatnya. Sebab dari bayang itu, keluar satu wajah. Wajah yang dia kenal sangat. Wajah Amran. Tapi bukan Amran yang dia kenal. Ini Amran yang kulitnya memutih pucat, matanya gelap berlubang, dan mulutnya koyak panjang. Wajah itu muncul sambil ketawa kecil. Masuklah, Man. Kau seorang je boleh buka jalan. Dan dengan ketawa itu, seluruh ruang surau menarik nafas panjang, seperti mahu menelan mereka berdua.